Toiletry bag SN03 dari Naturehike. Toiletry bag ini terbuat dari material polyester cotton dan untuk bagian hangernya terbuat dari plastik ABS. Toiletry bag ini memiliki dimensi saat tertutup panjang 22, lebar 14 dan ketebalan 5 cm. Dan saat terbuka panjangnya menjadi 40 cm yang terbagi menjadi 3 bagian. Untuk bagian atasnya terbuat dari mesh dan ruangnya kecil. Untuk bagian tengahnya ruangnya cukup besar dilapis dengan plastik, dan untuk yang ketiga ruangnya sama seperti yang kedua dan terbuat dari mesh juga. Dan toiletry bag ini bisa digantung karena ada hooknya. Toiletry bag ini juga bobotnya ringan banget, hanya di 220 graman aja. Bag ini cocok banget untuk kebutuhan mandi, make up, dan skincare kalian saat berpergian. Jika kalian tertarik dengan bag ini, boleh aja langsung cek link ada di bio untuk melakukan pemesanan.